Nunatsinni ingerlaqqiffiusumik ilinniarlutik naammassisut ukiut 16-it ingerlaneranni amerlingaatsiarsimapput. Nunatsinni ilinniakkat ingerlaqqiffiusut amerlineri ilaatigut tamatumunnga peqqutaasoq Ilisimatusarfimmi rektori nassuiaavoq. Nunarpullu qimannagu ilinniarsinnaaneq ilinniartunit iluarisimaarnaqarpoq. Pitsaaqutigivaa avatangiisit ilisarisimasat avatangiiseralugit toqqissilluni ilinniarsinnaaneq. Marlunngornermi maajip 17-ianni assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit inunngortartut ikilisinniarlugit danskit naalagaaffiata spiralilersuinissamut inassuteqareersorlu niviarsiaqqat arnallu 4500 1966-imiit 1970-imut spiralilerneqarput. Tamannalu Inatsisartuni oqaluuserineqartussanngorpoq. Politikkikkut iliuuseqartoqalernera pisimasumik saqqummiusseqqaartup oqiliallaatigaa. Ligesom have knive inde. Nunatsinni spiralilersuisimaneq pillugu DR-ip oqaluttuarisaani uani pingaarnertut inuttaasup Naja Lyberthip pisimasup politikkikkut oqaluuserineqartussanngornera oqiliallaatigaa. Qujamasuppunga iliuuseqartoqalermat. 1966-imiit 1970-imut nunatsinni niviarsiaqqat arnallu katillugit 4500 spiralilerneqarsimapput. 1976-ip tungaanut spiralilersuisoqarsimavoq. 1970-imiilli 1976-ip tungaanut qanoq amerlatigisut taamaaliorneqarsimanersut kisitsisaatigineqanngilaq. Kiisami iliuuseqartoqalernera Naja Lyberthip eqqissiallaatigaa. Taamani inersimasunik imaluunniit avatangiisini oqartussaasunik issuni illersorneqannginnatta. Eqqissiallannaqaaq akisussaaffik tiguneqalersoq. Spiralilersuisimaneq tusagassiuutitigut qaqilerneqareersorlu politikerit tupaqqasut quarsaaqasullu arlallit aamma qisuariaateqarput. Inuit pisinnaatitaaffini innarliineruvoq annertooq, pingaartumik aamma uagut kalaallit inuiannguit ikittunnguulluta amerliartornissarput. Allaat ernumalugu taamaaliortoqarsimanera tupinnartorujussuullunilu amiilaarnaqaaq. Jeg hedder Naja Lyberth. Pisimasoq qulaajaaffigineqartariaqartoq Naja Lyberth isumaqarpoq. Neriuppunga aamma piffissanngorumaartoq naalagaaffik qisuariarnissaa. Taakku amigaataannarput, kisianni paasinarpoq aappaatigut assaaqqaarniartut susoqavissimanerani namminneq aamma nalorpasippaat. Naalakkersuisut aamma iliuuseqarniarput. Pisimasormi peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip aamma nammineq quarsaarutigineqarpaa. Tusagaq tupannaqaaq, alianaqaaq, aamma quarsaarnaqaaq, ila taamatut pisoqarsimammat. Spiralilersuineq danskit nunatsinnut oqartussaanerisa nalaani pisimammat qulaajaasoqartariaqarnera pillugu peqqissutsimut ministerimut Magnus Heunickeimut saaffiginnissuteqassalluni peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Inuit attorneqarsimapput, inuit akuerseqqaanngitsut innimiilliorfigineqarsimapput, inuiattut innimiilliorfigineqarsimavugut. Tamakkulu qulaajaanermik kinguneqartariaqarput. Sorpiaat qulaajarneqassanersut peqqissutsimut naalakkersuisup massakkorpiaq akisinnaanngilaa, Inatsisartunimi ilaasortat tamanna oqaluusereqqaassavaat. Saaffiginnissutigaarput massakkut danskit peqqissutsimut ministeriannut, taanna oqaloqatigissallugu qulaajaaneq qanoq ittoq taavalu aamma kikkut ingerlakkumaarnerat, tassa tamakkua eqqartussavagut. Spiralilersuisoqarsimanera pillugu Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnerminni maajip 24-ani juunillu aappaani oqaluuserissavaat. Naggataatigut ippassaq nutaarsiassaatitsinniit naqqiuteqalaassaagut. Tassami ippassaq oqaatigaarput nunatsinni niviarsiaqqat arnallumi ernisinnaasut 4500 1966-imiit 1975-imut naartunaveersaammik spiralilersorneqarsimasut. Ilumoortorli unaavoq piffissami 1966-imiit 1970-imut arnat 4500 spiralilersorneqarsimammata. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Kommuneqarfik Sermersuumi ineqarnermut tunngasumik kukkuluttortoqaraluarpalluunniit Tamanna politikkikkut akisussaasunut annertunerusumik kinguneqarnavianngilaq. Kommunit aqunneqarnerinut immikkut ilisimatooq Roger Buch taama oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup inissianik namminersortunit attartoriarluni innuttaasunut attartortitseqqiisarnera maleruagassanik unioqqutitsineruvoq. Roger Buchilu naapertorlugu tusagassiuutitigut eqqartorneqarnera eqqaassanngikkaanni politikkikkut akisussaasunut annertunerusumik kinguneqarnavianngilaq. Kinguneqartitsinissamik periarfissaqangaanngilaq. Tassami politikerit peersikkuminaatsorujussuusarput, qinersisartuniimmi uku qinigaanermikkut tassani issiasut. Taamaattumik soorlu borgmesteri ataatsimiititaliamiluunniit siulittaasoq peersikkuminaatsorujussuusarput, Roger Buch oqarpoq. Timersortartut Kattuffii suliffeqarfiillu attuumassuteqartut siunissami timersornermi pissartanngorniuteriaaseq oqallisigivaat. Ullumikkut aningaasaliissutaareersut iluanni timersornermi aaqqissuussat amerlanerit pisinnaapput. Siusissukkulli pilersaarusiornikkut aatsaat pisinnaavoq. Siunissami pissartanngorniuteriaasissaq pillugu isumasioqatigiinnermi paasissutissat saqqummiunneqartut tamanna ilagivaat. Imalu Air Greenlandimiit nassuiaatigineqarpoq. Assersuutigalugu billetsi 100 koruuninik akilik pisiarigaanni, assersuutigalugu ukiumik ataatsimik sioqqutsilluni pilersaarusioraanni 25 koruuni taamaallaat akilerneqarsinnaavoq. Tassa 75 procent sipaarneqarsinnaavoq. Uagullu oqariartuutigaarput siusissukkut pilersaarusiortaritsi, Air Greenlandimi Key Account Manager Peter Frederik Lyberth KNR-imut oqarpoq. Umiarsuakkut angalanermi aamma sipaartoqarsinnaavoq. Arctic Umiaq Linemi suleqatigiinnik aqutsisoq Erna Møller ilisimatitsivoq siusissukkut billetsisinikkut 30 procentimik akikillisaatsinnissamut aamma periarfissaqartoq. Islandip ministeriunera Katrín Jakobsdóttir pisortatigoortumik maanna Nuummi tikeraarpoq. Assigiinngitsunut paasisassarsiorluni angalaarunneqarpoq. Taakkulu saniatigut Islandip Kalaallit Nunaatalu suleqatigiinnerulernissaat ilaatigut isumaqatigiissutigineqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata ministeriunerullu ataatsimoorlutik tusagassiortunut katersortitsineranni saqqummiunneqarpoq. Islands statsministeri uangalu assigiiffigisatsinnik. Niueqatigiinneruneq, ilinniarneq, silap pissusaata allanngoriartorneranik nukissiutinillu inerisaanermi suleqatigiinneq, kingullertullu aalisarnermi suleqatigiinnissaq Múte Bourup Egedep aamma Katrín Jakobsdóttirip tikeraarneranut tunngatillugu isumaqatigiissutigalugit saqqummiuppaat. Islandimiillu nunatut namminersortutut misilittakkat avitseqatigiissutiginissaat aamma isumaqatigiissutigineqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Nunatta Islandillu akornanni niueqatigiinnerup ukiuni tallimani kingullerni 67 procentimik qaffariarsimasoq akitsuuteqanngitsumik niueqatigiissinnaanermut isumaqatigiinnikkut annertusineqarnissaa pingaarnertut isumaqatigiissutigalugu Múte Bourup Egedep taakkartorpaa. Isumaqatigiissutigineqartullu taakkuinnaanngillat. Aningaasarsiornerinnaanngitsumik kisiannili isumaginninnikkut inooqatigiinnikkut assigiinngitsutigut siuariaataasinnaasut aamma eqqartorneqarmata, tassani assigiiffigut aammalu eqqarsariaatitsinni qanoruna pinngortitamik inuuniuteqartuunikkut, aammalu ilisimasatigut ineriartortitsisimanitsigut avitseqatigiinnikkut tamatsinnut iluaqutaasinnaasutut isigigatsigit. Nunatsinni annertuumik ajornartorsiutaasoq tassalu persuttaasoqartarnera Islandimi aamma ajornartorsiutaasartut ilaat akiorniarlugu pitsaasumik angusaqarfigisimasartik misilittakkanik avitseqatigiissutigineqassasoq Islandimiut ministeriunerata oqaatigaa. Kjønnsbasert og seksuell vold. Persuttaasarneq suiaassutsimut kinguaassiornermullu tunngasoq. Tassaavoq Islandimi Kalaallit Nunaannilu ajornartorsiutaasoq. Tamannalu Islandip ajunngitsorpassuarnik iliuuseqarfigisimavaa. Naligiissitaaneq eqqarsaatigalugu salliutissimavarput tamannalu maannakkorpiaq Kalaallit Nunaanni annertuumik eqqarsaatigineqartoq nalunngilara. Taamaattumik isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni angutit arnallu naligiissitaanerulersinneqarnissaat periarfissarpassuaqartoq. Fordel i Island. Det har föreslagit att riksdagen godkänner ställningstagandet. Maani Finlandimi Inatsisartuni ilaasortat Finlandip nunat illersoqatigiiffiannut NATO-mut ilaasortanngornissaannut siunnersuut ullumi akuersissutigaat. Ilaasortanngornissamut qinnuteqaateqarnissaq Finlandimi naalakkersuisunit maanna taava suliarineqassaaq. Finlandillu præsidentiata qinnuteqaat kingorna taava aamma akuersissutigissallugu. I think we're gonna find a way to keep things peaceful. Præsidenti akuersissuteqareerpat Finland NATO-mut ilaasortanngornissamik pisortatigoortumik taava qinnuteqarsinnaassaaq. Som medlem i alliansen. Sverigep NATO-mut ilaasortanngornissaanut pisortatigoortumik qinnuteqarnissaq Sverigemi naalakkersuisut ataasinngornermi aamma aalajangerpaat. Sverige och NATO har ju en lång och gemensam historia om NATO-mut ilaasortanngornissamut qinnuteqarnissaq Sverigep Finlandillu ataatsimoorullugu suliarisimavaat. Qinnuteqaatillu ataatsikkut tunniunneqarumaartut nalunaarutigineqarpoq. Tamannalu ungasissorsuunngitsukkut pinissaa ilimagineqarpoq. Nunatsinni ingerlaqqiffiusumik ilinniarlutik naammassisut ukiut 16-it ingerlaneranni amerlangaatsiarsimasut nunatta naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataanni takuneqarsinnaavoq. Nunatsinni ilinniakkat ingerlaqqiffiusut amerlineri ilaatigut tamatumunnga peqqutaasoq Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer nassuiaavoq. Nunarpullu qimannagu ilinniarsinnaaneq ilinniartunit iluarisimaarneqarpoq. Aviaja Trondheim inunnik isumaginnittutut ilinniarnerminit atatillugu kommunimi misiliivoq. Nunatsinnilu ilinniarsinnaanini iluarisimaarpaa. Iluarivara qanigisannut qaninnerullunga ilaqutannut kammannut aamma motivereqqutigivara ilinniarninnut naammassinissannut tapersersorteqarlunga. Ane Louise Kero Knudsen maani Ilisimatusarfimmi inatsisilerituutut ilinniarpoq. Tamannalu nunatsinni periarfissaanera aamma iluarisimaarpaa. Iluarisorujussuuara. Soorlu angerlarsimaannarluni ilinniarsinnaaneq. Avatangiisit ilaquttallu ilagiinnarlugit. Nunatsinni ilinniakkamik ingerlaqqiffiusumik naammassisartut 2005-imiit 2021-mut 101 procentimik qaffassimapput. Inuit 271 ilinniakkamik ingerlaqqiffiusumik siorna naammassinnissimapput. Taakkua 69 procentii nunatsinni ilinniakkamik naammassinnittuupput. Ilinniartullu nunatsinni ilinniarsinnaaneq pitsaaquteqarsoraat. Akeqannginnami ilinniarneq SU-llu ineqartitaasinnaanerpullu kollegiaqarluta. Pitsaaqutigivaa avatangiisit ilisarisimasat avatangiiseralugit toqqissilluni ilinniarsinnaaneq. 2008-imi Ilisimatusarfimmi ilinniakkat ingerlaqqiffiusut sisamaannaagaluartut amerlineqarput arfineq-pingasuulerlutik. Socialrådgivereqarsimanngitsuuppat maani tigusinnaasannik allat toqqarsimassagaluarpara kisiat uannoornerpaanani. Inatsisilerituunngorniaq aperaarput nunarput qimallugu ilinniariartorusussimassagaluarnersoq. Naamik. Ilungersunarpallaassaqaaq taamani. Ilinniakkamik taamaatitsiinnartartut ikilisinniarlugit iliuutsit Ilisimatusarfiullu avammut nittarsaattarnera naammassinnittartut amerleriarnerannut aamma pissutaaqataasimassasut Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer aamma nassuiaavoq. Qanorooq tamaanga naanialissavarput, sila aneerfigiuminaqattaarmat eqqaamallugu silamiinnissinni assileeriarlusi assimik nassiussisinnaagassi uunga, sila aajusaq knr.gl. Imaassinnaavormi illit assiliisat nuisinneqartoq. Tassuugunnguarlu silamik ilimasaarut paasisaqarfigilluarisiuttoq, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.